Right mwancho murano butko buri tweri Jumamosi tariki kigakianda cy'umutinyo yiga 11 umwaka wiga namanga berga kwane kigwa kurwa achinsemo ime na isko yorgo nguro gusi abwase boigo nigo ebiegwa bya Gega Awards byenya bikone kigwa asense media ATC ime mu cyobosongo abwase getasen kyagetembe nigo babiri bakwibwira namuno ekegwo gyokoba TV yachire nkumana mbeyemo asoro nguro gusi asokone kinga twabe togosemya naboigo kwa Alliance again tukone kigwa ime yorgo nguro naboigo egati ya bali banyako bakone kigwa nabo konyore byegwebyo ngamo na DJ Atsan oyo gucinya ko bokolenta umurubuliru Gospel Sunday osesen we Jumapili yakaba kone webwera ekegwe kyo kya Gega Awards gobyo benyako bikone kinga kubire omoye gucyase egati TV naboigo egati ya abarai nabateri kurwa asorogongoro gusi ekyonga weekend chinsanye cyo butko bwarero nkuru kwa Kevin Nkoba kabana ncho kwamole Holiya rero ni gabarai gati yabo mugavana bwe county ya Kisii umuske Paul Simbarati musenata bwe county yigo muske Richard Momoima Onyonka na barai banda bange nigo bakirana asegeti kyanya myobo kegutoka sebungi ya bonchali county ya Kisii asomo igabo komwene yokabere umujumbe obonchali muske John Zebedeo Opore abange nigo banyaka bakomotogi umuske Opore asemirimo ya Abirika okoremia nabo igo goteba buna nigo babiri bagusira umurai uyo betega kone kinga ensemeria magendro nigo abetega kuyikirania asinchire gwendete asense mwende niga abange babiri bakwanira igoro ye egeti yasuneka ikiwe kaboniga etanya ko bage koro isigwa no nyamaga yo muraibwensi ya Kenya muske Dr. William Samuel Ruto utara sorgongro usina gotemne geti ekyo nigo kubwenet kurusugwa asense meli yasuneka kuirwa asensemo enyangusu Vatikana amonogo kwa kuyo kabere omujumbe obonchali muske John Zebedeo Opore Mambiarero niko omuyiga boko mwenyo nyaka bokwane kigwa asegiti Kenya miubo imeje bungia bonchali county ya Kisii Mere moya nyasaere Abarai niko baikirane mambiarero egati yabo omujumbe bwensame yomuske Dr. Charles Onchoke Mugavana bwe county ya Kisii muske Paul Simbarati musenata bwe county ya Kisii muske Richard Momoima Onyonka Naboigo egati ya aba MCA naboiga barai munenchira moyo kurwa esko yabo yomwelyo Kokwana chinga kecho ni gabange ba motogia muske Zebedeo John Opore asemirimo yae abirga okora Abirka ukirania emirimo yae asenchira egwendete kubatkana amone chinga ki arenge omujumbe bwebunge ya bonchali paka manuti ngatange yugo mwako ngaba kortega sira banchali Indega igati, not because of politics, but because of a person that I knew who was a good man. Mangana siasa we will do baadaye. But today Natora, let us respect that man who lies there. Let us respect him. Ndo bas koreta segi, ndo bas komana. Asense mwende abange nigo babiri bagote hamuna nigo muskopore abirga kuikirania amagendro chinga kialinge umujumbe bwenseme yo nagote hamuna nigo baraj kumunyura asamange abetega konekia gati yabo koroisigwa guchipara asebunge abonchali kwanekinga ibirengo bisemingo kinabire ase ebunge yo akibuna tokora ya ni Opore tigara arebuya Opore mastwa Mwenjo kanene bonchali bali mwacha kuruiska na kumanga bonchali nemesete yani kuruwe kone erami kuruwe kone gete erami tiganya sae aliende familia Watkana amono kungusana igoro yegeti gechindege Governor bwe county ya Kisii omoske Paul Simbarati Mosenata bwe county ya Kisii omoske Richard Momoima Onyonka nabara ibanda bange nigo babiri bakwanira igoro yobotutu kanu bugende twane kigwa ase egeti ekyo kyabetege konganyigwa na kwirugochi asensemelia ya nyanguso egento boiga bange babiri batamna nerbu ya egeti ekyo kenyaka bakegutigara asensemeyo yebungi abonchali ekere mwachiete Kakamega Ruta bateba nge airport yeirwe tarinche na tenetenga motebi to basobo kuni airport yeyo ngwa kanete yende karansa Your Excellency no kwale boss
bosi pino barenge onde tayo tenerate viruto tigea potiyo ilchebeka na mtereti nyasaima njira watu mtume 9 months uno njoka teva ngatire tino okere oro yoka na makore de bitango baone ke tiekyo na njete kubeka my voice governor mubunge muke tafadhali ege tri kerange nkabunde MPC bako na bako Kisumu ni mbali sana. Tunaomba tafadhali hiyo uwanja ikiendege Suneka isipatiwane hivi vitu ya affordable housing. Hatujui hiyo ni nini, hatuelewi. Mwanyo olege tika likararia oba maende chindega na wachia kakule bana buno opora aleta tu kankata aleta tu na ndege eliale guoncho kale kankaya aleta tu na Kenya Airways abe kuali Suneka. Lakini asenge njege tike ligetayo bana kabetele lyopora kaletu na kandege kalia kasini ni akachikomea kwa lige tibo songo nale kusaba igaba chumbe egeti galia egeti akiarengo korwa pora ro bachumbe egeti kiarengo roro 2022 moisonde nalitua uretu egeti asante nale kubabori iga bana mogo cha korwa rore kiagara mwaswete igana ate baba chumbe paka chiseneta moikaranseta nabande bakaroro bagusi ekiagere titu abwate Suneka airstrip yoka ase gusiengima gusi amana Nyamira Muske Paul Simbarati niga korna gote amna niga begete mirobalisaine yogo chia kone kinga namone county ya Kisingo chire go kina kemagendero na kubuli amenyikurwa se county iga kumubwate siamune nchiremo yokone kinga Aberka okini achinsemo namono kemagendero tali yeto igaiga kanga twanye igwire enyuwete estimate tegatigati nabulete abantu muntu kuruneto yo KPLC baru estimate torole enyekitali riguru ekoligas as long as inde governor omuibi na chabu mwana ogo tinko mwabira gusomona mudaite to sekena abayibiga onyore omugavana usomo senator usomo women rep usomo MCA onjo kilowansire ko chingondi etogosekana chirocho usesese yawe yaimokire konyango nyirage ryoli yabereke bengi kogo tara guchali kwanyo agego koga okonya konyo kimnyoki okogende sabali yawe sese nde yons yabereke bengi ya lengret nganeros chibesa iga busongo kurenya hectare ya level 5 and I wishing out my brother Onyonka nalingiga ndaite modenga ki my brother Onyonka I accept any criticism lakini tiga go paint enya hectare yeito kobe mbesenge nyonate ndi abayibigete barabasani bawo abange boigo nigo besokia na goteba buna nerubuya abarayigo chamo na gutwara omorembe nenchiremo yogotiga segiche siasa elikone kinga babire ba ukinia account yiga kemagendero Kenya teribuya gavana onye Ruto wagira motevi vitu kwa ground zimeharibika Usawono Damerego intwe mwanya getinge tigabona totegeranega inchenko basorera buna sigwateba na esi okenyuri okwanire baba boli motache tiamo mu abana abamo mwanchane mumanye kwaberana musikane tonyore nyombe yemo togende tuliyo mugambi bwenseye moko nyara. Tunaomba wabunge, gavana kwa hapa, yeye ni vice chairman ya ODM, tafadhali tunaomba msaidie wa Kenya kwa sababu mahali vitu vimefikia ni kama serikali inataka Wakenya wakufe. Bamo ekyagero mheshimiwa Paul ni garengo monto bwa mangana make lakini ebikore binge intubuna baraibagusi. Right umwanchumuri atokwirana asensemeri bunge ya Nyaribari Masaba mnenciremo yo gusira kiamate kirete kunyara itkolia rero nigo egati ya amnyikuru ase ward ya Gisu bali ne kibako kera maega yo konyora obokonyi anamono bali bamenyete amono borema which will chia kurwa somo samalimu ya asiri take fasagana
okwana chinga kecho nigo musikesa na abiri gakuria eira yokone kingu chero kubwaterana amone gati ya mnyikurwa senseme yu eliko basira na kone kinga oberi gakonya chiamate chiga na tukomanyigwa n'umuriketo Dan Muzungu Munechire yemo yokagenda gusira chiamate chiri chibwata makongo korwase wodi ya Gesusu litukoria rero nigo musikeke fasagana agenda no bokonyi bwokona na chiwircha ase chiamate chibwata makongo ao ekero litukoria rero chiamate ibere chianyoro bokonyi obwo nacha gochana chakaromo gaka na ruru wale tira igo kurukumbia ki tabwati maiso tabwati eyesight na igamete no bodema igo na riete iranga kumareta na ringe wheelchair na moreta n'umucyuriga story na sita omaiko ukaro bokombora omwana naranya rukorwari na murwari gocha kurwara kurwara bakabo igo karanga mbiyamba letera ngombe yatabanya wabela na mabera abana bakuri yakogera chinga kiechecho bali banyoro bokonyi gwetera chiamate chiga nigo banyara koirana ne ngambu ya mono esenge nchobono obugima bwa bombo chikogendera buna bugima bwa muntu onde bwensi kaboigo chiamate chinde chianyara kokonywa no bokonyi bwe ngombe elinde boigo bachikoegenderia senchire ya mogose yende macho mbiyamo nasenje omwesimigwa tebasagana atokonyire ibiri chaso umwana yabelire sikama tukamange nsa tukone kumwalije kenyurini wana twabere no mogoka senje chatoletere ibiri cha umwana ona batoko mubeka twamusugu na sita lakini nanya konyora bokonyi bondo muno waso mwesimigwa tebasagana ndetaire ngwira ne ngambu yamono nanje mbiyamo neta koyara yagara kolera umwana ole inse negasi yankongo komuimo kuru nyumba waso yekoirana Ijamana soko nge wiritia eye nebage gongonya na abange baitire abande bakwana n'umuntu baita lakini ikikuwa akorire tiganya saa gusini saa itakugutiga gaho tebanga rorera abachandike mabera gonya saa itakugutiga asumwono yumindu gwakonyire na ndokonya abange gwitania na bugusinibwa chinga kichonsi ore ime asense abange barora batari kambi emori ebuna yacha maiko mori yare tirwe gokonya abana yana konigwa na bongo kwana igeko bapake bumwando bwa abana bande mwambimbi yamono ukonya gotacha ekero igo Moscow ike basagana irari bagari ari abene na goteba muna nigo mureberio iga oye uragendere gwodi enkima ya Gesusu ekero igo bari bwato bari maboigo basabiru gochigwesokia boigo gokonywa egwiri cyago se asencherende Karwaigo anyara goteba nere buya barayi boyo chigwesokia na rochi buya kuchake project yo konya barwire ekogera abarayi abange nako sana boso emechi y'abantu bari bari marete igo kona chagete na chire mechi wetani 15 ne 15 yonse at least naena nire terogo use wheelchair ne yomuchiri igo ningendere kunya gokonya nande ningendere kunya kodigi nande guchumutu abandi nande natebete dinde kana icyo kibiri ensemo ya masabo ngatebi abiburinya tigatako bisa abana nyomba azisalwa watobore soke abana isuko egere bamekane ngamba rwarete bakoye abarayi maro bari cyobisi abarayi abarobisi enjengo basaba ngatubwaterane nonde wense rero willing kucha gokoye ekramenta goteba nere buya omuroberio OCDF ochigotigara saba chumbe kya omuroberio iga OCDF nigo retro magendera mangane no mona soro gongo rwa gusi gwense uigote nganari chinguru cyo gotaka gokonya omuntu tari kwenyara no karibishire igondo gendera kunya kwaina na kiniga skito kanyara amarwere no to gokonya tore wodi tugosinesi kigo chumatwa ngo koda batebanga asabara ibaito bari ababunge bari parliament according to public participation kibasi kibatia CDF chitikare kwa parliament yakore kibasi chisabo cha county magenda tayari chiko twarore binte bino sana byo pareka na nichi county igotika CDF ngo sawa yari kunyarekana itikare kwa parliament ya bunge na ubama itenga kibako mana kibasi korwe kana bachiye
eko garabesa guchaka nande bono gakwena na gocha se county gocha kugundisa abantu be county, it will take time. Loti gastika ko babunge egare chendera kwa magendero ari ababunge batigalite bagenda na magendero yechi Kuripotiri ketaseni kiage tembe korwa igasi kenyore kiga kyanya ngonda kigotoka emyage suguo dime anyari bali masaba ilieta liane igongoro kwa Dan Musungu. Right, timbu ya manosano murikito Dan Muzungu na roboti rwa senchira yobo ikiranu. Tokwira na asense mwende litkori alero nigo muraibuensi ya Kenya umuske Dr. William Samoei Ruto abereka gwasoke na oteamuna niga serikali ya ye ebigetemiro bulisaine yoguchia gusira egati yechi wizara ao. Okwana litkori alero asense mili county ya Laikipia nigo muske Ruto abereka gwasoke na oteamuna nerbu ya aba Kenya kwenda kubwatesia serikali ya ilikwane kinga babeire bago kine na bago kino uchumi yense ya Kenya. Rhinos are indeed a pride to our nation, and Olbejeta, we want to congratulate you on behalf of all the people of Kenya for being the outstanding conservation that has chosen to be home to these two relics of what remains of the northern rhinos in the world. As I told you earlier, we're going to work with you. The government of Kenya is going to work with you to make sure that we don't lose the genetics of these two rhinos. We're going to work together to see to it that whatever is required of you and us and others to make sure that we preserve these species of rhinos, the government of Kenya will play its role. You have enumerated to us the many things that you are doing as a conservancy, the combination of conservation, agriculture, and tourism that has made this conservancy different from others is indeed something that we are proud of, and I am sure many more conservancies around Kenya are going to learn from you. As you have heard, 70% of all our wildlife are not in our game reserves or in our other facilities, as public facilities. They indeed are in conservancies. And that is the reason why we took a deliberate decision as government. Nchimuri hapo ikotokwira na asensemeli kiongachi gosoli ni mnenchira ya moyo gusira abasaye kurwa asensemeli county Nyamira ni gabange babirwa kuburia abaraigwe soke mnenchira ya moyo kubakonya gukinia talent yabo okwana chinga kiabasa bange banyaka bagusangirikana asensemeli ya Nyamakoroto ni gabange babirwa oteamna ni gobabwate talent kolende abarai mbali guchia babasira mnatokumanywa n'umurikito Fred Agari. Abasaye kurwa se kenyoro Kenya Makoroto igotoka se wodi ya Gesima Bogetu tumasoimie county ya Nyamira nigo beso kirebe naso kubolyo bokonyi asensemo yemepira na bagoni chinu fomu chogwa kiremepira asebate birenga nigo babwate byegwa ibatete kwagacha kigama na korora byabere biko bakonya sam tukale bosyo nigo boigo barure birero gwetanga kurwa se ogonchokana no konge chinga kichiga cy'umutima ko motambe asebate birenga nere bya berende gwetanga kurwa se emechande menge mwana youth we kenyoro Kenya Makoroto no gukwana bale matubwata segeti Kenya Makoroto as players tubwatu mukisana bwe gwetuma bone bintu mbiro konya tata tole mire buna ntuchi player itagere twagani kanya kabato gocheza kitora no bwamu boko ngutubwate mono tubuna bana youth banyorora bangina bagotokazira singi kitocha twanda so mupira twaroro chinza chierete anene mono bono tutete twabaga kenda buga nabaragwe koro baroro banyara ko bago feel bakoni ebintu byabanga ndigono nyina boibori bakorago no munyakero go monene bwe sukuru yoboroso ya Nyamakoroto batebirenganire byabasaba igakonyoro bokonyi eri gwetanga kurwa seme chande menge munyakero go bwe sukuru ya Nyamakoroto nainje nabongo konga nabana youth ko simbata giteme pira buna babolirie obokonyi abana iruse nentambe ande mbatake irenjera yoko bwatisiwa amatuka yangora etoro nabango nyorambu yabarigeti lakini umujana wa dero linga mpira mbabwati nabo igo naende none uniform mbabwati kiri baguchese
gosera emepira ase okobwatesigwa konyora emepira konyora chigol post naende banyare konyora bakobwatesigwa ase abaibori babaye chingaki chingororo kere bare bakorire emeremo bachegeti chingaki ine chintambe n'abana youth n'abange bare siko kobatanga mbasarie ebinto ebinge gose mbatoka bare ase emejande emenge banyare ko bakobwatesigwa babe bare getibo tambe bamuburirie omujumbo bogetutu masamoske Clive Mbanegisairo nabwo no mwemisi bwodi Gesimo Moske Kenneth Atutinyamino na ndwensi orerwe gwesona ni asokoranga banyuriro bokonyi elinde banyarako bakuyaga chabuna basaibo gongoroiga mushimi witengoko mbuya mono ngwachitari getigete karutware koronchi Chiefs camp yaito ogatwa kwanera mangana mange sana tuna youths umushimi kwa kwanja oyo minto mu MC oito Gesimo ward umuskenya mino kikore kwa mangana ya tusupport ya umupira ndoredi ibago tuchikoenda chinkanda twakore chigasiga ebintu mbire tuli emite bona bone empombo echezi na ne chikons tokora ezoezi yetu muisimi wito Kisairo konye mepira chikonsi chifragi posti kwaganje tubekere chichumaga narienga kieyerusa na tuchikomera nande tonya toko afoidia magana mange bona tuwaka chiaso chiwika chinza chiamo gasoiga twesibi tuacha geti twamnyakani ganto bwate chitalenti keringa otokonye mepira ne chikonsi na ntupaliti ganto bwate chitalenti so tatonyara kwimukira igoro kunangwa tutetikire December tuacha gocha sore bwate bekire team usiwate gure tournament ko basabirwe bakore chigosori cyabo we koranga baikiranirie alliance yabatungetia senka elio korento murembe no bwanchani a senka ginkuri boterege tembe kurwa sekinyuru Kenya makoroto wadi ya Gesimo Bogetutu masabe mi county ya Nyamira inche Freddy Agari Biamono sana murikito Fred Agari na robotu rwa senchira yubo ikiranu mwanchu muri gwikira buno ngwikira mwari kyonga weekend chinsanya chubot kubarero asabari kibaito ba mangana mayakurwa ase county ya Kisii county ya Nyamira wiki county ya Nairobi ngo